Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di todo un poco. Bon dia, bon dia. Mi ta Tico Vos. Lo mi tin un par di invitado awe. Si tur kos bai bon, nos tin nos amigo Carl Riedel, ku ta esun ku a yuda mi traha e página web, e úniko página web ku tin na mundu riba Manuel Piar. Djis ke nos lo splika bo mas di esei. Awe ta diesun di aprel. Diesun di aprel ta un fecha masha importante pa esnan ku konosé historia di Piar. Anto mi ta invitá bo pa bo bai riba www.manuelcarlospiar.com. Djis ke rato lo bo ta mira kuantu kos boluntariamente nos a prepará ku propio fondo pa nos un bista nos no skol sino pa nos duna asininan nos kontribushon na nos realse di di nos héroenan ka lucha. Nase na Kòrsou, lucha na Venezuela, pero tambe tabata na Haiti. Anto hopi bia nos ta lubidá e parti segun nos ku e héroenan aki a lucha solamente den eksterior. Awor diesun diesun di Aprel, anto na diesocho dieshete nos ta mira ku via di e potret aki nos ta mira na San Felis diesocho dieshete kaminda awe lo tin un seremonia speshal pasobra ta esaki nan ta konmemorá. Esaki a kambia tur kos na Venezuela. Ku tur respèt pa tur esnan ku ta engrandesé nan héroenan, pero e vishon dje yu di Kòrsou aki hopi bia nos ta balot'é. Bolívar i Brion a konsentrá tur nan akshonnan den e arte oksidente, Caracas i alrededor, kaminda bo por bisa tabata ta kaminda ta e parti kaminda si kaminda primordialmente e forsa di gobernashon tabata sinta. Tur dos biahanan a frakasá. Anto Piar tabata bou di e konvikshon fuerte ku bo tin di bin Oksidente, e lucha mester tuma lugá na Oksidente ku ta Guayana, kaminda Rio Orinoco ta. Pasobra enanan bo tin hopi tereno, einan e spañolnan tabata abastesé nan mes via dje rio, einan ta tin buriku, ta tin ganado, ta tin kuminda, ta tin buriku masha importante pasobra ta transportá kos durante di loke ta tin outo einan, ta e buriku ta karga tur e kosnan ku ta tin mester den e lucha di nan. Anto esaki nos ta rekordá pasobra dor di insistí Anto mira kon bida ta no dor di insistí ke lucha tin di tuma lugá n'e área ei nana. Ariba sierto momento naturalmente Bolívar ta ordené p'e bai un otro lugá, krusa rio bèk, kaminda e ta manda bisa Bolívar ku no abo bini pa mi entregá bo e viktoria pasobra nos ta a punto di kue e viktoria aki den e área oksidente di e bataya final. Ya kaba den Juncal na diesocho dieseis ta tin e viktoria grandi ku nan hasié general en hefe. Awor ta bin e parti di San Felix. Awe nos lo para ketu riba esei pasobra hopi di e historianan akinan nos no ta nos no ta balorá nan. Ora nos no balorá nan, otronan ta pensa ku piar ta na Venezuela sin a bringa. Piar tabata ta den e lucha di independensia promé ku Bolívar. Nos ta mira efe den diesocho diesdos of diesocho diestres ku Francisco de Miranda. Nos ta mira e identinan i asta promé su mama Maria Isabel Gómez. No, Maria Isabel aki ku a un ròl asina klave, muchanan di Refuaterstraat, un partera ku despues a bai La Guaira. El un ròl klave komo partera ta yega tur den kas di tur hende, di hende pober pero tambe di hende riku. Ke si di piar a konosé tantu na Kòrsou. komo na Venezuela, na La Guaira. El a konosé diferente nivel di hende. I e ta un hòmber blanku. E ta un hòmber blanku, kabei kòrá, wowo blou, pero komo su mama ta mulato, anto mulata no nesesariamente mester bisa ku e ta pretu, pero ku e tin un kruse, su mama Juana, esta su wela Juana, tabatin un kasá afro-venezolano. Anto e kruse ei ya kaba no ta hende blanku, ya den status bo ta kai atras. Anto komo Piar su mama no tin nada konkreto di dje, ta tira mas na mulato ku bo por a mir'é. Anto ora ei nan tabata yama asta Piar riba sierto momento. Bo ta nada otro sino neger ku maskara blanku. Esei nan ta tin un despresio p'e p'e echo ku e ta konta den e sosiedat kaminda e mantuanonan, esta e venezolanonan ka nase for di tata ku mama spañó ku kier a kore ku e spañónan pa nan tuma poder, kaminda nan si nunka mira ku e liberashon ei nan mester tabata pa e indígenonan tambe pero tambe pa e esklabo. Esei nos lo bay kombersá un bek riba dje. Pero laga mi familiarisá bo ku un amigu, Carl Riedel. Carl, bon bini. Hey Tico, bon dia, bon dia. Mi ta contento ku bo ta. Bon dia. Mi ta contento ku bo ta ei pasobra bo por yuda nos uh, ariba cierto momento ora nos a conoce otro, nos a conoce otro via di e tema di COVID, pero despues uh, ma bin comprende Ku nos na Kòrsou tin otro eksperto riba e área di di tur lokual ku tin di ber páginanan internet ku un kantidat di kos. Anto mi a tribi di puntra bo, mi tin gana di traha un web página pasobra kada bia ta bisa ku e kos no a bai skol pero kon nos mas si traha un página ku fondonan limite limitá ku ta nos mes mester pone. Nos ban bèk na e tempu ora mi a pidi bo, ke bo a pensa promé? Well, mi ta kla pa yuda mesora. Ke abo pensa? Historia ta, ta un tópiko faborito di mi. Ke me, anto vooral historia lokal, no? No, historia mundial, Hulanda, Merka, e ta, e ta great. Pero e historia lokal nos tin muchu tiki informashon riba dje. Dus, ya, e tabata un plaser pa hasié. Sí, no, i nos ta hopi kontentu pasobra ya nos yega nos promé aña ku e website akinan. Awor abo ku ta trace, benka un mekanismo pa bo trace kon e website aki ta funshoná. Tin mas di e tipo di websitenan aki riba Manuel Carlos Piar? Riba Manuel Piar mi no mira. Tin artíkulo sí ku bo por haña riba otro website di historia ku ta Tin un parti ku ta papia di Manuel Carlos Piar, pero kompletamente dediká na e tópiko, na e persona, no. Esei sí mi no a mira. Bo aba trace e e página web akinana, paso ora nos a presentá, naturalmente bo tin Wikipedia, bo tin tur e artíkulonan einan, pero yuda nos komprondé, ora un hende dal riba su su búskeda, su toetsenbord, Manuel Carlos Piar, unda e ta bai? Ya, e ta sali riba e website aki no. Sí. E ta sali riba e website aki. Si bo ta buska ku AI, bo por haña ku Google ta saka un pida riba, pero e pida ku bo ta mira riba ei tambe ta saka for dje website aki, dus Sí. bo ta No, yendo interesante. ora. Si laga nos ban puro modo di pasa door di e website wak como ta yuda nos kuné. Dame wak, si. Ban wak e website akinan. Ban kuminsá te ariba, na home. Ban. Home bo ta haña e delaster artíkulonan ku a wòrdu poné via di bo mes òf un par di ami tambe. Dus esaki ta e, ya, e homepage kaminda bo ta haña tur kos den otro. Anto den e parti ariba de articles bo ta haña artíkulonan, kosnan mas detayá. Den e parti di downloads bo ta haña buki ku No bai otro lié, kosnan. no mester, no bai lié. Nos ta den articles. Sí, aki nan nos ta mira un par di artíkulo, no? Bolívar, reflexión, contraanálisis y preguntas que incomodan. E website ta tantu na ingles komo na spañó. Spañó, korekto. Pero e tin e button ku si bo ke kambi'é, aki rato nos lo wak den kuanto idioma e ta kambia pa ken ku ke buska informashon riba Piar por hañ'é. Ainda nos no tin e AI ku ta kambi'é na papiamentu pasobra e papiamentu fonológiko ainda AI no ta dominé. Korekto. Papiamentu no ta ei ainda, pero bo por bo por siña na Zuid-Afrikaans mes si bo ke. Sí, mi ta siña di, awe nos a para ketu por ehempel riba esaki, nos a keda aña, pero mi no ta mira el. Sè, esaki ta, e persona aki ta Antonio José Valdés Mederico. Anto el a manda mi, poko dia el a manda mi un un informashon kaminda ta bisa mi ku Ta bon pa hasi kontakto bek, e tin dos publikashon. Ami bo mester afer bo bisa mi, bo tin dos publikashon, mesora mi ta buska modo di dos kos. Analisá loke bo a skibi, wak si mi por haña bo pa un entrevista, wak si un dia lo mi haña bo pa bin Kòrsou, pero mas importante, wak si mi por haña bo pa bo fasilitá nos ofishalmente pa nos por tin e Informashon aki nan riba nos website anto Antonio José Valdez Mederico di Venezuela. Si nos ban den e konopi di downloads nos ta bin wak Ya. e boek e boekinan ku el a hasi Korekto, disponibel. korekto. Anto bo a pone un downloads nobo dikon? E downloads a bin pa e bukinan ku bo tabata bisa mi di dje, Sí. moda ku personanan ku ke lesa e informashon por download e e PDF-nan. Anto akinan mira dos buki no, e buki ku yama Piar i Bolívar, e bèrdat ariba e kampaña di Guayana. Anto e otro Korekto. ta e Expediente Habrí tokante biografia di general en hefe Manuel Piar. Anto e punto interesante di e señor Mederico aki ta ku tur e Medericonan a skibi hopi ariba Piar. Anto nan ta buskando un otro entrada riba e historia pasobra segun nan, no, anto esei ta interesante, segun nan ku E historia no ta completo of tin parti cu nan a skibié pa veeg mas tanto cu ta posibel e hazañanan di Manuel Piar cu nan por a haci tur tur. Esey, esey ta un cos, esey ta un cos cu ta pasa frecuente den historia. Manera nan ta bisa, history is written by the victor. T'esun cu gana ta skibi historia. Sí, corecto. Dus Anto, bo ta haña semper cu cierto cos no ta completamente manera e ta wordo bisa. Bo Ta abo cu ta solamente analisa. via análisis cu echt busca cu cu archivonan archeologico bo por bin haña sa e berdad manera e tabata ta. Òf bo por hasi e preguntanan ku no tin kontesta riba nan. Manera abo ku tur hende ku ta sigui si sigui internet asina tantu, a mester por pregunta, fake news ku notisia fabriká ta kochi abo aki òf fe den tempu di Bolívar ya nan ta ta us'é? No, ya fake, hu, promé ku Bolívar mester tin fake news. Esei ta yuda Fake nos. news no ta nada nobo. Sí, pasobra no lubida, Bolívar semper bai ta tin un hende ku ta skibi, profeshonal ku ta skibi ariba loke el a hasi, loke el a risibí, e tabata su edekan. Anto I e a dokumentá. naturalmente esei ta wòrdu skibí na su fabor, pasobra ta Korekto. su eskritor. Sí. Anto, e bukinan aki ta interesante pasobra e ta para riba for diesocho dieseis te diesocho diesshete, Antonio ta para riba ku pruebanan di aktanan militar, kosnan ku a tuma lugá, anto kon e ta prueba ku Piar nunka a ninga, Piar nunka a ninga di di òf ninga Bolívar di hasi un kos pa malu. Pasobra e ta ta den enemistad ku Bolívar. E ta tin otro vishon si. I den bida hende por tin diferente vishon. Loke a pasa ta Bolívar a mand'é pa e bai punto A bai yuda, pero esei ta nifiká e mester a krusa rio Orinoco estando e den ventaha pa bati hendenan. Anto e ta kalkulá e orinanan kua ta e ehérsito ku Bolívar ke pa bai yuda. E di nan e ehérsito ei por wanta nan. E ehérsito ta sufisientemente fuerte pa resistí. Ami ta invitá abo, Bolívar, bini pa mi entregá bo e viktoria, entregá bo e trupanan. El entreg'é kasi 1800 pa 2000 trupa. Ke sirbi? Nos lo. trata di komprondé despues kiko ta e problema ku Bolívar, pasobra Bolívar no ta tin éksito, Piar ta pone un éksito asina grandi ku e ta kambia e marcha di e historia. Pero ban sigui mira e e website, ban sigui wak e website di manera ku nos por wak e otro botonnan. Eventonan. Events. Event, events ta eventonan ku ta binidero den over di e tópiko di PR. Sí. Manera esaki. Anto, por ehèmpel, si tin, ey, faltó e potrèt ei no a sali. Per, ah, ok, el a load, ok. Esaki ta evento djawe. Sí, mi ta kere internet lo tin tiki slow. Sí. Anto, dus hendenan ku ta ku ke bai eventonan por wak eventonan binidero na e parti aki. Ma esun ku nos ta pasando awor. Ma por ehempel esun aki. Sí. Galeria ta mas bien potret, tur tipo di potret, bo por klik riba dje, tur tipo di potret di Venezuela, Kòrsou, entrevistanan ku tabata tin, seremonianan ku tabata tin, tur kos ku a wòrdu fotografiá. Sí, i aki nan na komienso si bo tira un bista esnan ku ta siguiendo nos, bo ta mira Cerro Gallo, San Felix, viktoria di general i hefe Carlos Piar, diesun di aprel diesocho diesshete. Ami ku Marlon a subi e sero aki nan. Riba e sero aki ta tin adhesivo Linda Bolívar a haña tur kos regalá den un teblachi p'e, anto ku ta na 11 di aprel. Bo por imaginá bo, ata ata den Paseo Los Próceros na Caracas tambe tin tur e potretnan ku masaka, pa bo tin esaki ta traha eigenlijk pa e E maestronan, e hendenan ku ke skibi riba PR, esnan ku no haña dokumentonan di PR, nan por subi aki riba nan haña pèrmit pa usa esei pa duna lès, pa splika kiko a pasa den Kanga Den ora Manuel Carlos Piar a bati e inglesnan riba nos isla, e iglesia ku tin na Angostura kaminda nan a mata Piar. Den e plenchi ei. Es decir, nos ta mira un cantidad di cos con a traha ariba un plenchi na Plaza Prócer Manuel Carlos Piar na Ref Waterstraat. Nos ta mira Ref pasado y presente, pero den tin mas, hopi mas, hopi mas. Noticia, ban wak esun di noticia. Noticia ta mas bien cosnan un tiki mas actual, tambe riba e topico di Manuel Piar, si, naturalmente, pero mas bien cosnan actual, cosnan ceremonial, intercambionan di cultura, tipo di cosnan asina. Sí, anto den esaki nos a wak, por ehempel, nos a mira con ora nos mes tin miedu di honra nos héroe, nos a mira e Cónsul General, Mister Wang Fangfu, a invita mi pa un conversacion, mi a entreg'ele un un potret di Piar, nos a conversa riba Piar, pero tambe riba mas héroe con un rol clave. Nos a mira kinan tambe Maria Isabel Gomez, mama di Piar, e persona aki ku bo ta mira manera Beatles akinan kabei nana ta na ta el a presenta un pintura ku el a hasi di e mama i nos tambe a traha diferente AI pasobra tur kos ta sèn no anto ariba sierto momento grasias Dios tin AI ku tambe por pinta anto nos por a ilustra un kantidat di kos ku lo a kosta nos Masha hopi esfuerso pasobra cualke pintura ta costa bo 2000 euro. Tur hende ke traha asi cu tur nan rason, ta nos e uniconan cu ta haci conan gratis y cu amor. Pero akinan nos ta mira Manuel Piar y Nicolas Dennis Palm, dos dos caminda contra di racismo. Si tin articulonan pa yuda bo mira, nos ta haci otro pregunta. E paradoxia tocante di pardocracia, e palabra pardocracia. Pero nos ta bin bek con bek riba esey. E videonan. Video ta, ya, videonan di YouTube riba e topico di Manuel. Si. Cu, ya, m'a pone riba e website. Si. Aki nos a mira video ku ta duna kara na Maria Isabel Gomez, mama di Manuel Piar, esei tambe mes a trae el. Sí, i esei dor ku ya nos no ta tin un potret di dje, nos mester a trae esei ku e ai. Sí, enton no ta ningun problema pasobra riba sierto momento wende por bisa bo pero e shon ka hunga ròl di Tula den e pelikula e Tula ku nan Ya, i ki ora ku nan traha un dokumental un un te un tende presis presis si no ta hunga eror. E kaso ki nos nos a komprendé e mama lo ta tin wowo blou meskos ku so e e e wowo blou mester a bin sea ta di spañó òf e anto nos mira desvuelo di pintura ke si kosnan ku a tuma lugá den historia dor di graba nan nos ta hasi sigur ku nos ta konmemorá Esaki dia nos a bai Venezuela, e ceremonia cu ta tin na aña 2022. Of e minister Sithree van Heydoorn den conmemoracion na aña 2023. Asina nan, loke a pasa por ehempel den e conmemoracion simbolico na 2022 den Panteon Nacional di Venezuela. Y tambe asina nan un cantidad di video cu cancionnan pero tambe Nos a logra haña un venezolano, no pidi puntra, un venezolano duna nos e promé himno pa Pier. Ta spera nos lo haña mas. Pasobra Brion tambe tin dos himno. Anto naturalmente esaki esun di idioma. Ban wak e idiomanan. Sí, hulandes, franses, aleman, henter un lista. Sí, hulandes, nos a mira aleman, italiano, portugues, Portugues, ruso, sí. spañó, di, eh, nan ta papia turco Turco. ainda. Sí, ke decir ku nos tin un kantidat di posibilidat pa esun ku ke Ruso. lese koe ku por sí, i ruso tambe. Ke decir ku i, i tambe nos tine na afrikano, no? Nos tine na afrikano pa mi amigu Ja. Mi amigo Marlon Gregales. Ker decir di all by all nos ta contento cu nos por a logra trece dilanti temanan aki. Nos ta keda traha nan aunke nos ta nos no ta trae pa tin hopi likes pero nos ta trae pasobra cada bes cu nos traele ta otro evidencia cu ali na Crea un ceremonia cu ta tuma lugar caminda ta invita tur parlamentario, si bo tin suelto un ta bini, caminda bo ta invita tur minister, si bo tin suelto e minister di enseñansa cu cultura so ta bini, anto finalmente un cantidad di hende cu ta esnan di consuladonan, diplomaticonan, di cual Consulado Venezuela semper t'ey y Sociedad Bolivariana t'ey y tambe Fundacion Almirante Luis Brion tambe t'ey. Ker decir di, pero esey no por ta e meta, e meta ta cu mester bati na porta di gobierno, gobierno ta dicidi si nan ta gusta bo cara si of no pa nan organisa un cos, Correcto. Kondishon dje, meneer Wak e minister di Enseñansa, Siensia i Kultura, señor Sithree van Heydoorn a bisa, no, e no ta hasi sinku dje tardi ora nan ehekutá Manuel Carlos Piar dia dieseis di oktober. E ta hasi meinta. Wel, nan hasi meinta, nos a splika fe temprano, nos lo no tin, nos lo konmemorá parti tardi. Si ta tin ocho hende ta pasobra ta tin ocho trahadó di ministerio ku a bini. No ta tin mas hende. Anto si ta un bergwensa pasobra finalmente kiko ta keda atras pa e hoben? Mi no ta mira hobennan na esaki. Anto e intento dje website di purba moda pa por tin algu ku ta keda atras pa esun ku ke ora e tin tempu a lo menos e lo no por bisa ku mi no a siña. E por bisa mi no a hasi esfuerso pa mi purba moda di wak ku un otro yu Kòrsou rèspèt pa nos historia ta hasi sigur ku e por haña tur e informashon ku te ainda gobièrnu no a pèrkurá pa bin asta ta tin henter e lucha pa si ta sikiera kita e estatua e pa pone e renovashon pa APC a papia serio ku APC. Nos bisa nan historia wen wen. Bo por kita e kosnan sin mas. E plaza, Plaza Piari. Bo ta sa ke Plaza Piari ta na diesnuebe seis tres a ofisialis'é? Yeah. Ke desir di ku. Hopi bia nos ta balor, balotá e loke nos ta hasi, anto nos ta pèrdè. Korekto. Kon abo ta mira e asuntu di rèspèt pa nos hendenan ku ta ku ta logra kosnan Ya, interesante? Wak ka, kasi no tin no tin rèspèt pa pa historia lokal, pero esei ta Mi ta kere e gran parti dje esei ta bin dor di edukashon, pasobra mayoria mucha mes no sa di e historia lokal. Tempu ami ta bai skol, ta despues ku ama kaba skol a bin bukinan di Tula ku kosnan. Sí. Bo Aki nos komprendé mira. Tula ku ku wak, nos ta siña di West Indische Compagnie sí. Sí. Pero Tula, Piar, Brion, no, nada. E Sí. kosnan lokal, regional, bo no ta yena na skol. Sí, Mi no aki sa mas ku es ta awor aki, paso ya. No, tin, Debe tin, ta tin bisa material sí ku nan ke bin 60 y skol. pasá, pero Tin mi material. no sa ku ta awor aki, Tin les pero material. ya, nos no a siña kon aki na skol. Sí, tin les material ku defuntu Pacheco Domacassé a entregá gobièrnu ku nan ke di manda skol. Lo un dia nos lo tende si si el a bai, ki dia ta bai of etcetera. Aki nan nos ta mira for di Kòrsou e lucha di Piar a kuminsá. Kòrsou el a bringa huntu ku Brion, despues el a bai Haiti, despues el a bai na Venezuela, despues el a bai Haiti, despues el a bolbe bai bèk Venezuela. Ora bo ta kasá ku yu Kòrsou. Anto no tin hopi material. Ami ta bisa tin tarea pa hasi un kantidat di kos. Esaki ta un otro. Esaki tampoco Venezuela tiene cu no por Yeah. nan. Nos por crea nan pa yuda hende visualisa, yuda hende visualisa loke a tuma lugar di manera que ta keda Yeah. mas lihe den memoria di hende. Yeah. Bo comprende ke decir? Mi ta contento cu bo por a bin un rato hunto cu mi. Pasobra awe nos Ay, keda no, bo mester oficialmente digo, tin, tin problema. Awe oficialmente esaki nos a haci, nos a lansa e articulonan aki nana, e articulonan aki ta busque den download, dame dos seconda, download. Sí, awe nos hasi sigur ku bo sabi, bai riba web www.manuelcarlospiar.com si bo ta hasi mas ke Bo na stem ta hulandes. kibra rato rato un tiki tiko. Sí? Si, Sí, e, e si bo delaste ta, parti. sí, ker desir e, e dos publikashonnan Piar i Bolívar E bèrdat históriko di e kampaña di Guayana, Guayana ta e parti sur oeste di Venezuela, nos a bai na 2022, e biografia di General en Jefe Manuel Piar ku ta yuda bo komprondé e e pelea ku tin òf e rivalidat ku ta tin ku Piar i kon a purba moda di skondé, skondé, ora mi bisa skondé hende nan ta rabia, hasta ora di derele hasi sigur Ya. ku ora kabi matele, ehekuté un ekipo chikí konfidenshal di Bolívar a kue e kurpa kinan bai kuné. Ya. Unda no hende por a sa na unda el a wòrdu derá. Ta bin aserka tambe Ya. ku Piar tabata katóliko, el a haña su santo olio i su konfeshon. Téknikamente e mester a wòrdu derá den loke nan ta yama, no den chik'é porko, tereno Juist. no, pero e mester a wòrdu registrá ku el a wòrdu, ku un katóliko a muri, anto ku el a risibí sakramento si òf no, anto unda der'é. Tambe Iglesia Katóliko a koperá huntu ku Bolívar pa tapa e informashon. Ta p'esei na 2022, ora esnan no na Kòrsou, esnan na Siudat Bolívar, imaginá bo no, Angostura ta e lugá ku Piar hasi liber, ta karga nòmber di esun ku ker kita su nòmber for riba historia. E yama Siudat Bolívar. Anto ora bo bai lesa e informashon aki, nos lag'é nan, bo ta bai haña un kantidat di informashon hopi interesante pasobra bo ta komprondé ku e kosnan ku nan a tilda Piar di dje, bèrdat ta. ku e ta tin un vishon diferente, hopi mas mihó ku Bolívar, duna Bolívar e ganashi grandi kaminda el a entreg'é su ehérsito, ta nifiká e lo no por a bai hasi malu pasobra e no ta tin ehérsito. Pero awor nan mi hasi bo un pregunta, Cal. Bo ta homber di guera, ba bringa, ba bati e spañolnan. Awor, e hendenan pa cual ba bringa p'e, ta cue bo subalterno pone den posicion clave anto bisa bo, ey, nos ta manda bo bay sconde aya bandanan. Pero bo sa, e tecnica ey no, nan ta yama nan, m'a lubida, nan tin un nomber pa e cos ey. Wegbombarderen. Pero nan ta ta chinesnan tambe a usa e téknika ei den revolushon chino. Ora nan ta tin e pueblo, e hendenan sufisiente loko pa mata tur e otro chinesnan, anto hasi e pais komunista, e mesun nai ku a bringa, e mesun soldanan ku a bringa pa komunismo tur a wòrdu mandá pafó di siudat. Tur a wòrdu plamá fe otro pasobra e hendenan ei lo por ta un peliger pa e gobièrnu ku ta sintá einan e momentu ei tambe. Sí. Dus ta un téknika ku bo ta mira den hopi tipo di bataya kaminda pueblo ta wòrdu yamá pa Revolushoná, Ora e revolushon kaba, e bringadónan ei ta wòrdu plamá fe otro. Esunnan ka sinti ei ta plama nan fe otro. Nan ta laga nan. Pasobra e gaina ei por bira kontra nan mes. Sí. Anto, Ta un kos ku bo ta mira masha hopi. Anto, sa kiko ta e tristu ku ariba sierto momento ku Bolívar ta falta hende despues ku el a mata Piar, e spañolnan ka bringa kontra dje ku talbes por a mata Un tempu su mes hende e di si nan, si nan pone arma abou, e ta duna nan palabra ku e ta pordoná nan i asta e por integrá nan den su ehérsito. Anto un hòmber klave manera Piar ka laga su isla na Kòrsou. E ta kasá ku señora Boom. E tin dos yu akinana. Despues el a bai Venezuela, La Guaira. E tin un yu muhé mas einan, Charlotte. Despues e ta tin un otro, pero esei nos no tin su nòmber. E ta tin un otro pareha mas dia e kier a hui pasobra el a komprondé ku el a haña pèrmit, e paspartu, e pèrmit di Bolívar pa bai, pero tòg Bolívar ta kulp'el di ke kier a hui. Anto e ora ei el a komprondé si ku, epa, wardami ratu, nan a pidi mi kabes, laga mi bai, m'a bin na pas, el a pidi Bolívar pa bai. Anto Mederico ta bisa un kos importante i mi ke pa abo ku ta wak e programa, e poko personanan ku ta wak e programa aki, investigá. Pasobra ta bisa na aprel, mei, dos dia ora ku Bolívar a bini, el a reuní ku Piar. Awor, Bolívar ta dokumentá asta ora e bai baño. E dokumentá esei. E dokumentá si ta tin difikultat, si Piar ta pensa diferente fo'i dje. Pero ta sali di einan kuminsá bati Piar den kartanan yam'ele. Nan por sa nada di aki pasobra nan en ta djaki. Imaginá un hòmber ka bai briga pa bo aseptá Venezuela komo su pais p'e bringa p'e ke por pèrdè su bida, bo ta bis'é, ya, eigenlijk ta yu Kòrsou bo ta, bo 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 ta venezolano, eigenlijk e kier a bis'é, abo ta famia di hende pretu, bo ta meskos ku nos, ku ta elite, hendenan di plaka. Juist, juist, juist. Bo komprendé? Anto esei ta tristu. Bolívar tabata un kuestion di kambia un kambia un payaso pa un otro. Bo a kambia Spaña pa Bolívar. Bolívar ta kuente libertat. Bolívar tabata kuente di ami keré. Bo a komprondé? Piar tabata pa libertat. Piar sí, paso piar ker a hasi e hòmber pretu, e hòmber kòrá, e indjan, e mesklá, tur e ta ke liber. Esei tabata opzet di Bolívar. Bo a komprondé? Bolívar ta bisa, loke Bolívar ta bisa eigenlijk ta, ami ke loke spañó tin, kla. Awor ke ta di Spaña, anto awor ami kere. E tabata, e libertat ta un, ta incidental. E e libertat di Venezuela ta incidental na e opzet di Bolívar. E no ta e mesun libertat ku Piar tabata buska. No, e Piar ta homber di palabra, pasobra Petion a duna Bolívar dos bia barku ku armamentu ku kumida pa di os mi ta bisa bo. Mi ta manda El a, el a pega, el a pega trobe, Tico. Ki ora ku bo, awor? Ya, awor ta bon. Si, ki ora ku bo gana liberá mi rumannan ku ta katibu. Anto, Sí. esei piar ke rasi, anto nan bis'é, nan kulp'é di pardokrasia. Pero e palabra pardokrasia ku hopi venezolano ta usa ta inkorekto pasobra ta na despues di morto di Piar, e pensamentu pardokrasia i ke si kaminda hende pretu ta kohe poder meskos ku na Haiti. Yeah. Bolívar ta tin for di na diesocho diesinku, diesocho dieskuater. Ta p'esei no kere laga e indigeno venezolano partisipá i ta na derok'é den su promé intentonan. Pasobra e indigenonan ta tin atraksi ku Spaña i Bolívar Yeah. no ta tin nan komo di mes igual ku mi. Ke Yeah. si nos tin di hasi ku kurashi un kantidat di pregunta lubidá si ta trapa dede di hende, nos no trapa dede di niun hende, nos ta rekonosé e Korekto. trabou ku Bolívar a hasi, masha bo mes, pero den e pensamentu ku el a kambia, el a bai eens ku e mantuanonan ka pidi kabes di Piar, ta nan a bai lag'é promé. Te promé nan ka bai laga Bolívar. Promé ku e muri ya kaba e Gran Colombia ta kai fe otro. Anto, fe dje ángulo ei, si bo subi riba www. Manuelcarlospiar.com, Bo ta bin haña antropólogos, análisis, informashonnan ku ta mustra bo ku ningun ora so e luchadó di bèrdat pa liberashon di hende pretu a ni Brion. Aunke Brion su hendenan ta luchadó sí, su ruman hòmber tabata un dje luchadónan. Su tata ta tin un Pierre de Cadet ku ta un na Sakefe Kòrsou ku ta un hende di Haiti komo accountant. Nan sak'é pasobra e tabata trese informashon pa yuda otro forma pa liberá e katibunan. Kese mi ntendé si ta Brion aki tambe, pero ta Brion a pone para dilanti di e peloton ku lamentablemente un duna Piar e chèns pasobra ta su enemigunan a husg'é, anto esnan ku por a para komo testigu no por a bini pasobra nan hinka nan komo parti dje seremonia. Ke si di finalmente e pregunta ta yori nana. Piar tabata kondená promé ke huisio tuma lugá. Su bida a ser pidí. Anto komo yu Kòrsou ta hasi doló pasobra bo ta bai laga bo kasá, bo ta bai laga bo pais ku bo mester a gusta, pasobra e ambiente di Ref Waterstraat mi ta duda ku bo ta haña otro kaminda na Venezuela, aunke Venezuela tambe ta doshi pero e ambiente di haf ku hende di tur nashonalidat. Ke desir di bo duna e hòmber e chèns pa bis'é bo sa kiko? Nos no ta riba mesun pensamentu mas, mi ta laga bo bai, pero si bo bin bèk si mi ta ehekutá bo. Bo tin di keda for di Venezuela of for di henter teritorio. Ta ke bai sigui yuda na Haiti no, Haiti ta tin bien difikultat. Antes si e komo yu Kòrsou ta duel nos, anto antropólogo Dòkter Anders Richinel Ansano a bisa, Kòrsou a eksportá mas hende manera piar. Anto riba e página web ei bo ta bo ta kuminsá wak un par di nan. Kabei lucha na Puerto Rico ku Juana Curazao ku ta na Venezuela mes. Hendenan pudiente, hende pretu, katibu ka hui pudiente. Anto ora nos konosé nos historia nos ta hasi nos mes e pregunta, dikon te ainda apesar di tur petishon di ku a bini pa hasi piar, pero e ta konta pa Brion tambe, héroe nashonal, a kai na aros ku koko, ta nifiká òf nos ta deskonosé esaki òf e historia inkorekto ku nos tin di dje no ta pèrmití nos balor'é ainda. Te ku nos ta pensa ku e estatua ku nos haña di regalo di Venezuela na diesnuebe seis tres ku ta eksihí un reparashon ta e estatua di mas mal kondishon ku tin, sin papia dje esun di Brion ku tambe e marmer a kibra diferente kaminda. Ke desir di nos ta sigui purba, mi ta kontento ku bo ta tei, ya bo ka sigui nos, mi ta invita bo www.manuelcarlospiar.com, nos a bin pa papia hopi, nos a bin pa lansa e site einanan di nobo pa mi bisa bo ku fuera ku tin material interesante pa lesa, bo por kambia. E módulo pa bo pas'é na hulandes, ingles, spañó, franses, den esun ku bo ke, pa bo por bisa ku bo ta na altura, bo hasi esfuerso pa ta na altura pasobra e artíkulonan ei ta kuidadosamente traha. Danki pa bo san sintonia. Carl, masha danki ku bo ta Ey, di nada, Tico. Tabata un placer. Igualmente, igual. Sí, asina nos yega na fin di e programa kortiku aki nan. Nos no a hasi un programa gran, largu. E komunikashon ku Venezuela, ku si di mi mes ta ta e nivel mas rápido di flow, flow, anto via ethernet flow ta kansando mi awe. Ke desir, bo por imaginá bo ku hende for Venezuela ku tin bia ta hopi mas, mi ta duda ku nan tin e rapides einana. E komunikashon no tabata duna, anto pa transmití un kos di kalidat suak, nos ta spera ku nos por trese persona Kòrsou, nos por trese Kòrsou. Loke si mi ta bai hasi ta, mi ta primintí bo, ta e papia ku Javier Kras, ku mi ta bai traha un seri ku mi ta bai pasa ariba entrevista ku di manera ku temanan kòrtiku mi ta blek nan in pa bo tene. Pero si bo ke wak e kosnan ku nos ta traha tambe ku si ta na papiamentu, bo ta bai riba YouTube channel Tico Vos, YouTube channel Tico Vos, anto bo ta bo ta wak pa bo mes via YouTube channel Tico Vos un kantidat di material ku tin no solamente di Manuel Carlos Villar pero tambe di tur e hendenan ku nos ta apresiá ku nan a dediká nan tempu, ku nan amor, ku nan produkshon na nos, Seth Wright, diferente otro kantante, historiadónan, antropólogonan, Lionel Yanga, ta haña nan tur di nan, nan ke desir di mi invitashon na bo ta pa bo purba moda, mi a pone pa bo www.manuelcarlospiar.com. Éxito, danki pa e par di hende ku ta huntu ku nos. Pasobra un dia nos lo yega na komprondé ku tin otro strategia den mundu tambe di gobernantenan. Duna e hendenan ku e mira, ku e baila, ku e gosa, anto tene nan for di e temanan importante ku ta permití forma opinion skerpi loke ta pasa ayera, komprondé ke ta pasa awe, pa historia no bolbe ripití. Enton mi ta hasi manera Bad Bunny, historia ta hopi importante, si bo no komprondé loke a pasa ayera, e ta bolbe pasa awe. Anto lo nan lo konfundí bo, invitá bo ban baila, ban gosa. Ban kome, ban bebe. Mientras tantu, tin kosnan den mundu kaminda nos ta mirando gobernantenan gaña, kometé genosidio, usa poder militar pa destruí bida di hende. Anto nos ta baila, nos ta gosa. Anto mientras nos ta baila ku gosa, Hopi hende ta ser matá, mucha, hende muhé, hende grandi, hende chikitu, nan ta ser matá. I periodista ke desir di nos lo ta bek otro bia. Danki na Javier Kratz ku e ta pone entrevista ku na nos disposishon pa nos trese e informashonnan awe diesun di mart pasobra nos ta bisa Nos lo no partisipá mas, i esei ta un deklarashon públiko, e kos ku dia 28 di aprel òf 16 di òktober gobièrnu ke mende si bo no bin lemb'é mi, nos ta boikotiá e selebrashon di esei. Awèl, gobièrnu por hasi loke ke riba e dos dia einan, pasobra nos lo konsentrá solamente riba 26 di febrüari, ku ta dia di viktoria, Brion ku Piar. I tambe diesun di aprel ku ta dia viktorioso, viktorioso di Manuel Piar, es decir di 26 di februari Manuel Piar ku Brion viktorioso na Kòrsou i diesun di aprel e yu Kòrsou akinan viktorioso na Venezuela sin por kere Ku e goso di por liberá, krea base ku a sirbi pa por hasi e Gran Colombia. Ku e base ei, mei, yüni, yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober nan lo a ehekut'é. Piká. Esei ta move nos pa nos analisá e preguntanan ku ainda nos no tin, por amor di haña kontesta pa nan. Danki pa boso sintonia. Ku esaki tambe nos yega na fin di e transmishon aki. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku.